Action. Cian. Gostá sibh is mis Cian agus tá mé raslih aniu Bloc le roint multi-ceol. Drake blian do Creideann an fearr seo. Tá singla nua ag inis In My Feelings se tógán album Scorpion atá fósaigh ihar a hain sa ceart na Billboard. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. By féile ceol ionach a thorlú I Bort Largate 2,000 lúnasa all together now an tanamata air. Ceann na ceoltóirí a bheith ann ná Roisin Murphy. Ceann na hamhráin is anseo. Tá mé sásta go bhfuil ceol nua ché cumá All My Dreams, éisteacht leis an ceann seo, baseline den sco. Ceann na bannaí ceol airneacha is fearrta anseo tá nniuan ná Tebi Rex. Bert lads as manúd Matt agus Daffy tá érán nua acu Peggy's Bus. Bhí siad ar stáit ag longitude le déine agus bhíidir ar aus. Said I don't know. He screams mon amour. He screams mon amour. Inis rud ag an agsúil Fangclub banna ceol as bhaile cliaad. Bhí album acu an bhliain chatte agus tá EP nua acu inis. True Love an tedlatá ar an EP agus an tearán is fearr ar an EP a móthorm se ná knife éis leis. Bhí me leirlibh hena féin méall Hobo Johnson ceoltóir den sco as Sacramento san Stát Aontaithe. Tá as an damharm rá go mbeidh sé anseo in éireann ceolcurm aige I Whelan's a maiile clia ar an trucú lá a bhí úl ba mé an agus buúdíobh se freastal ar cumá. To avoid that 50% chance of his kids feeling the way he feels, so he'll probably just stick with the Netflix and chill. Sin é chuirda tasúla go hanse sin libh agus gúil fé damhsa inis ba mar raslibh go hanhan lua le níos mó multi-ceol ach idir an dáling buin sultas na hamhráin seo agus ná darmid tá Shine List ar fád ar fáil ar Spotify.